Hmasa bikin hika tiang a ka hruai caan a ka petu, damnak a ka petu, a ka dawtu ka Pathian ka thangṭhat. Cun hika in nan ka tlaihchan i kei Aizawl pahmei hika tiang nan rak ka sawmmi cungah ka lawm. E dei biatawi chim si ca hin ka ralring ngai. Biatawi chim ti lawng hi ka hngalh bal. Biasau chim ho man na thiam bal hna lo tak ti. Mah cun a tawi khawh chung ka chim la. Ka muiṭawn zong ka rak ti bal. Biatawi le biasau kong hin ngakchia pa te nih khan ka pa vei Khrihfa upa na ṭuan hnu hin an in soi tuk i ka celh lo ka ningzak tuk. Na pa cu biaherh a biaherh chim sau tuk an ti lengmang. Nate nihin cu kaa pum ve le ṭha tein ka ngaih le ka pa an lih bak si. Na biaherh chim sau nemmam lo biaherh lo na chim tu kha sau deuh ti si. Ma cu Laimi kan sining si. Cun i hi nan uar tuk CBC nan si rua ka ti CEBC E hi nan uar ning kha tu kha nan thla khan ma kha tha ten rak remh tu lo ti ka duh. Kei cu Bawipa nih a ka ngaihthiam nan nih cu aan ngaihthiam na i nan hman cu ngaihthiam ti um lo ngaihthiam ti cu Bawipa rak ka ngaithiam kan ti cu atu cu rak ka ngeithiam nan ti cu mah kha rak remh te lo ti ka duh ngai. Si nunphung le zatlang vei si ca khan ka duhmi paoh ka chim lai i herhmi cun ka thil thuam te kha ka kawipa van bawipa nih khan keimah pakhatnak ka hmu men lai tiah a lih si. Makha lai khawt si lo khi lai khawt nan timi hi um lo cu Mirang khawt um lo Japan khawt um lo a than tu khi si khawt tial si. Makha cu khawt a hring kan nei rak nak zong rang zong kan nei cu makha lai khawt kan timi Japan khawt zong bal lo cu makha kei cu ka duh bak lo i cawngnak puan te he nan hmai ka chuak biar tu cu ka kai ngam lo ngam lo si. Cun hika i theihternak a tuah lio khan ka kawipa nih hin fangkhat liam hmasa si ti ka duh. Kawl holh pakhat nan telh ahcun fangkhat dan kan tat hna lai ti dan tat kho hote holh si. Atu khan veni bia bia chim le khan a thi yau hei ti hrawng khi ho dia telh kha nan hngalh ko lai. Hei ka le ka kawi le hna nih cun a thi yau tin chim lio pakhat an an ka hmuh colh an ka zoh colh. Atu nan umtu ning ka cu kan uar mi hna nan fale mirang holh an thiam ning ka lawm tuk thiam ning si. Ziah ti cun ding ahcun anmah kha Laiholh an thiam ve hau. Mah Laiholh an thiam khawhnak ding ahcun nanmah kha nan biapi. Atu ning cun Laiholh cawnpiak citcet hna lai cu. Ci ziah ti cun nan cawnpiak nak hin kha ka fa, fa Laiholh hi thiam hi a zici nan ti lai cu. A dih ka thiamnak ding ahcun nan ti lai. Laiholh a holhmi a taihuai ah nan kal hau le mah vialte kha nan hloh thluahmah hna le mah cun zaangfah rak tin Laiholh hi rak cawnpiak rih hna hlah. Keimah nih kan cawnpiak hmasa hna lai. Mah hnu ahcun nan cawnpiak ti hna lai. Mah cu thil simi si. Vai Kawl holh nan telmi hi a mak ka ti. Laitlang nan um lio nan nan i manh lo cu mu. Rengku nan phan i nan puai sin chiat cu. Hika nan phan nan busy colh. Ziapa tuk cu man cun an ka ti tawn mi cu Kawlram ah hme kan um cu Kawl holh cu kan telh ko lan ti. Nan ra le Kawlram an um ti lo cu Kawl holh ṭhiamṭhiam nan telh cu. Hakha cu ka ti hna. Zu ding i zu lo um kho lomi pawl khi zu tama na ti hna. Zu cu Laiholh tama cu Kawl holh cu mah kha kan cawh cu. Nanmah zong zingkan Kawl holh holh lo nan um kho ti lo Kawl holh tama ka ti ve hna. Nan cawhmi mak ngai cu kanmah nih ah vei cu e khai kan nei ko cu mu. Kawl nih baba ngiang ngian nei ve ko cu. Nan cawh i ṭial cia tung thiam lo cu kha bang ngian an ti cu. Cu kha ka cu Lai holh ka ṭial thiam. Bang ngia ti ka cu Kawl holh ṭial ṭhan ho. Mak ka si. Kawl holh nan telhmi hi nan i hngal lo. Pu Awng pa zong hi nizan ah tam tuk ka tlaih. Kawl Lai holh kan holh ko nan ti bu i Kawl holh nan telhmi hi a tam tuk. Pakhat te an chim hna lai. Kawl holh man nan telh tam deuh Lai holh ti kha kan kan hlat hna i nan nih cu kan leh lan ti lai cu. Leh lan ti ning khi hlat cu. Lai holh pakua le Kawl holh pakua ka chim lam ahcun nan cawhmi sullam ngeih le ngeih lo. Lai holh lawng ka chim lo. Ka a ṭha lo i sin ah ah ka. Ka a ṭha lo i sin ah ah ka sullam ngei ma? Sullam ngei ma? Oh, sorry. Sullam ngei ma? Ka a ṭha lo i sin ah ah ka timi cu sullam ngei ma? Asile Kawl holh Cian Ma Yi nan hngalh colh ti. Saya Wan Sekhan piah pakua ve cu ma cu dok nan cawh i ka cian ma i ṭha lo i saya wan sinah sekhan a ka piah nan ti cu. Pakua ve cu ma kha kan Lai holh tu zeihmanh sullam ngei ti lo. Nai te Dr. Mu Thang Lian Lian pa ka va leng i ka timi cu zeithla na duh ti ah bia hal kan duh ka ti rak hal ti pei na inn ah hin mizaw aa zohmi man tam deuh sekhan ah aa piahmi ka ti aa ruat i ah mizaw cu an zoh ter tu sekhan ah an piah viar cang ko ka ti. Kan khua ṭheo hi an zui hma mah kha cun kan khua min ka chim lai lo an zui hma vei mi he bia an i ruah i vei an i chawnh lio ka va kal ve an ka chawn i kawl khat an telh tam tuk ka hnakhawn i celh lo mi hi ka thlarau nih ma celh lo ka hnakhawn i dik ziah hi tluk hin nan khuami pa nih kawl holh cu thiam ding no mirang holh zong thiam ding natin cawh hlah u ka timi ka aupi lio ziah cu na ka ti hnawh ka ti hna i a cin hme kan pa cu a ka ti cu a cin pa ti cu zei holh dah si ka ti ah sorry sorry a kan suai ti rih. Khatluk khan kan tlau. Kan ni kan khua cu ka va leng le kan ni zeithlan na lawh ti ai tu lio hrang cu ka cian mai hi ṭha lo ak ti ṭial tar ning lo thiam bak lai lu cu zeithlan si lian lian pa sinah aw sekhan ah kai piah lai ti zei thla an ti ka ti na na lung ṭha lo a ka ti ti si ka thin a khen tuk cang i vei ziah nu nih mah na lung cu na ngeih ve ka ti kan neih le te si ko la ka ti. Maka si kan thlah kan holh a tlau cangmi hi tlau phang hlah u nan tlau tuk cang. Atu hin Lai holh te holh komi hi vanram an kai le ti hna seh law keimah le holh thiam lomi lawng kan kai le. Nan telhmi khi nan i hngal lo cu. Kawi talak in makha ram dawt lo si. Atu kan fale kha kan cawnpiak hna ding ahcun nanmah nih Lai holh te kha nan thiam hmasa hau. Lai holh a tling lo a titu hi an hngal lo. A tling tuk. Rak tling hlah sehlaw tuanbia ṭha ṭha kan nei hnga lo. Hla ṭha ṭha kan nei lai lo. Phungthluk bia kan nei hnga lo. Kawl holh i hlan ding khin Pathian nih rak kan pe hna sehlaw rak kan pe sehlaw phe te le vompi tuanbia khi a kan kawl holh aa tel cang hnga. Phe te cu a ngian ṭha tuk i vompi cu a yu ta tuk. Mah khin aa ṭial hnga cu. Nan holh nan holh nan thlaumi hi kan miphun kan thlau ti khi i hngalh lo ti ka duh ngai. Mah ca cun hika i vei nan ka sawmmi zong kha kei cu biachim saupi vei a i a chim ding ka si lo. Nan pawng ah um i tihin Vei kha mah zawn te cu Lai holh si lo, Kawl holh si timi kha atu hi nan ti khawh lomi cu Nazi si. Suimilam hei ti ko ding. Aa rem, aa rup, aa tlak timi kha aa kaih nan ti dih cang. Cun zohter, hmuhter, langhter timi zongah piah nan ti dih. Mah tal hi cu tuchun in hmaizarh tiang mah pathum te cu rak ka cawng hmanh u. Thlantlang ah ka pa Ral Thang pa nih zan ah a ka sawm i Thlantlang ka tlun lio ah AG biakinn ah kan i pum. I Sianpa nih Kawl holh in phungchim. E kanmah Zophei nih khan leh a min cu ka chim lai lo. ကျွန်တော်တို့ဘဝမှာပြဿနာတော့ရှိရမယ်။အဲ့ဒီပြဿနာဖြေရှင်းနိုင်သူအဓိကတော့ဖခင်သခင်ပါပဲ။န်တီ Kawl holh thei mi cu hallelujah an ti. Thei lo mi cu khan leh. Kan bawa ahin hun ti cu. Piatana cu kan nei ko la. Mah piatana a phisin kho tu a dih ka cu Pathian si ti. Makha vei hallelujah ti ka ngam ti lo hau ke ti. Ha bitawi chim si ca khan mah te kha i zau si law zanlei zong kha bia kan chim te hna Zaangfahnak tin nikhat ah pakhat tal cu rak i rem tuah u. Nihin thawk in pakhat te lawng kan cah hna le maw? Nazi ti kha suimilam si timi kha rak hngal u law. Nazi nan hmang paw cun nan nauh cia la. Suimilam nan hman cun nan hnu lai lo. Kha ka lawm tuk.